Hello guys, kardom Karbi Anglong. Welcome back to my YouTube channel, Pronen Vlogs Family. Atum ansa mening chingsa piklo, lasi anso seni phan sapu thal, nangtum video bang le nanglang dun bang. Hey guys, kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel, Pronen Vlogs Family. Atum ansa mening chingsa piklo, pi anso si nanglitum nangsapu thal, neliphan sitame neli non Diphu si do, Diphu mane neli non Jirjar Klam do, Jirjar Klam mane non neli nem si do pu ya di, lasi nanglitum un-an nangsapu non, neli nanglitum aphan sitame Karbi Anglong mane dak Diphu si dolo, neli Diphu langmesen sen langmesen sen a place sitame neli non nang explore pon, nangthan paklang pipo pu ya di. Lasi kadokave anso si nangsapu non lapen share non, subscribe non, lasi nanglitum neliphan 1K an ke nanglitum nangchijur pen neliphan subscriber nangpalilo mati di, lasi anso si nanglitum nangchijur thunon, neli sitame nale vlogs bonai sitame video bonai sitame ning chingsa pik, lasi ning chingsa pik, lasi non neli pale dam bang e Chariali pu ya di, Chariali si pale dam pi, lasi nanglitum nanglang dun pu ya guys yo. Yo guys, non ne dambom dambom ma swimming pool thekang longlok lo pu ya, lang chinglo kangtung duklo ya, ali me thu ong ma he. Mane alang da lang me-u mati yo guys di. Laso apotsi lang chinglo kangtung duklo pu ya di, lasi kadokave ta nangsapu non, lasi non neli finally bang e dak bang ke Chariali pulo guys de, lapu non ladak henlo Chariali lo, dak henlo Chariali mane nelitum dak hedi ahura dak pen sitame dak mane han han chonam bom ya, laso nong sitame dak ta pinang ani thilo pu ya di, arni kangsam apor hedi mane dak bang ke han hai pati bom ya di, lasi dak nang chonam dam bom ya de ke Chariali pu ya lo dak bang e. Dulu nangso pulo Jirjar Klam pulo, ne pine nachin delo Chariali pusi chini chol ya di ne ta. Diphu non si bang chinglang pu ya di, lasi kadokave ta nangsapu non lapen neli nanglitum aphan langmesen langmesen sitame Diphu phiri sitame nangpaklang dun pu ya di. Lasi nangtum nanglang dun mo pu ya lo video bang, lasi to nangtum video bang lang bom tha. To guys, pini video pan mesen to nangtum next video langmesen langmesen video lang chidong chonang, kardom.